Pini nili buha anali tum media tum nang humbri la pentu APSLC Dhansri Constituency President Dipualia in charge akaha itum nili ham nang humbri pe nili phan la so nangkar su pot nili suri akadom pa jiriglo penili ning aklong penili ning arong lo tasinili labangso I word kelong lake joy ke puke kali nili sai katiki pen sinili la sonno ekelong lasi sai tiki nili pining pen ningkan koi thong ke pa prang mas nili ke claim pangcheng lo laso pangcheng pen si nili mithang ta isi kireng awar sai anparata nili laso sai katiki diwak abagan katiki pen rata tum nang thek dunong lo ahok tema nili tangka poisa ke rata phan kadoe phan nili pitek the seta atowar bang nili japon lo laso atowar ke japon lo nang charlie dun lo lapen nang ke claim dun an atum an ke non seta me alang litum churi nang ne lapen alang litum ahema rate gari gura ba osomarta private school bachali side lo kadoe ita lasi nili me thang anchot pukali dak nili long nang claim duna tumsi tame athela an adang pulutang te nili me thang chitiki in lasi la solong nang cherap dun ladak don thong kep plikep apurial do la so apurial ke nili long sinang claim dun lo la pen nili long pensila tumsi tame separeng lo somar school charlie pen pacharli pen danglok along itum anutin sitame gari gura dorep lo non ke la nili long na claim don tum antame lasi lahai pen langsi nili phansi tame la sonong e bangke nangkang wai pon lo lasi nang pajir lo la along litum Bharat Vikas Sangam pu la sa song atum sin nili phan ha kene Hyderabad pen kilometer pharoge thom soselang ke damnang hadak sedampu haladak jasimet ke wrong area hala so mai pati ke haladak mai pati lo bangke dak lak thong kep amuni chito lak thong kep la pentu la tum a program bangke 9 days January 29 pen sigdo iglo February 6 an sig pajut iglo tas 9 days program la tum hala so long nilitum long ige chodeng dun long la all India pen nilitum bang phokep reisi la bang phokep reisi long nilita inudlo ke anong e kelong mang kapre komaine ke sai ke tiki pen kelong atum tadu komaine tum ke tok kelang pen kelong atum tadu la se kapre lo lake baine ke lun tomo ke thekatu komaine ke doctor komaine ke scientist la hai tum tadu la si labang so nili phan nong e nang pajir pon pot alang le tum hasita me nili ninga klong pen chorolo la pen nili mithang sita me nili ning charong piglo Tasi non ki bang jelang si tami ilitum bor inangji ajat nangji claim nangji ke claim pe siyat talong igji ilitum cepaduk lo pulote hoitu nong elong bek nai bo phan kali seta ilitum mithang sitame charjap un poi keng pen plan media claim bang putan churola nang tum la personally tum along anang ka hum report nilitum pada bapor itu maman ke do sar moniram rong hang ahe malong nili tum nang kahumri alam the kela puson hello kedam tangar ni alang li Bharat Gaurav Puraskar Award kelong dun atala so puthak nili tum APHLC Women Wing sahin pen sata me isi alang li labang so thedung award kelong labang so puthak nili tum ning karong ang thek ka chipak lang je phansi nili tum padap alang li he malong nili tum nang humri lo lapen ke alang li long nili tum karbiang long solang dorat atum setame isi pen thedung charli dun me lapen charli dun vek nang ji pu ang thek alang li pen apot nili tum che thek long lo lasi ili tum det pu kale lo itum khaya phan alang li pen posin nong me li tum phanang van lo
la sinilitum isi pen ning ka rong ang thek pen si nilitum alang le phan thang le chipi mo ve pu se ta me aman ki do po ho pen nang kar chu ji phan sinilitum dak anwang lo ala Kardom nitum dak nang ke humri lagi sini tum ningkarong pinin alang lip cetong alang pan cetong pen ningkarong piglo pen aso award ke wan thek por alang lipan suri akero pilo pilin pen 19th century constituency committee pen asi alang li sondak thak do nang alang tum karbiang long lason award ke wan thek alang li son apun ke chok lason abang phudo nang alang dolo pute karbiang long arje masih celar peji pusi nilining thedam nang tumhan media kote tumhan choroi lo asa pini award kelong alang ni sar moniram long hang sar alang ni Bharat Gaurav award kelong bu arjulong pen nili tum sta me ningarong pik lo episal sia hin basa me ningarong pik lo athe alang lita karbiang long pen karbiang mo ke inut lo isi award kelong pole ke joy ki hormu kali laso hormu bangge isi lang nam na podmo si rong bong terang sar alang lita inut karbia akhela ma isi anok be pole puda ba isi a acholo la pen sia ko pining la ana jo kiding pen pining aku bang thelo sar moniram rong hang alang li same isi Bharat Gaurav award kelong na puke lata inut karbiang bong inut acho monila la sabang salam li tum arjong lok pening arong a hima we pin ti puluk the pin lo ko matu si karchom lo hima pala mani tum tai pisal sia hin tame di puel e hin tame tum chengwai lo la se pini bang ke sarphan angkar cho si jo jat le pyo wen da puye pawet pen ni tum char cho iglo kardom